السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فاتحة إلى حضرة النبي المصطفى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وأزواجه وذريته وآل بيته أجمعين وأرواح الأنبياء والمرسلين والصحابة والقرابة والتابعين وجميع العلماء العاملين والأولياء والصالحين والشهداء والصديقين والخلفاء الراشدين والأئمة الأربعة المجتهدين ومشايخ الصوفية المحققين وجميع مشايخنا ومعلمينا في الدين وآبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا وأعمامنا وعماتنا وأخوالنا وخالاتنا وأقاربنا وأحبابنا ومن أحسن وأحب إلينا أو له حقوق علينا وأرواح المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات. ثم الفاتحة خصوصا إلى جميع أولياء الله تعالى أينما كانوا من مشارق الأرض إلى مغاربها برها وبحرها. ثم الفاتحة خصوصا إلى أولياء الله تعالى التسعة الذين بلغوا دين الإسلام في بلادنا إندونيسيا، Raden Ahmad Rahmatullah, Sunan Ampel, Maulana Malik Ibrahim, Raden Paku Ainul Yakin, Sunan Giri, Raden Qasim, Sunan Derajat, Raden Makhdum Ibrahim, Sunan Bonang, Raden Syahid, Sunan Kalijogo, Raden Umar Said, Sunan Muria, Raja Jafar Shadiq, Sunan Kudus, Raden Syarif Hidayatullah, Sunan Gunung Jati. ثم الفاتحة خصوصا dâ' sadhâjâna ghuru-ghuru kaulâ ajunan sadhâjâ, bângaseppo kaulâ ajunan sadhâjâ, kaluwarga kaulâ ajunan sè ampon adhingghâl omor kaadâ', malar moghâ èsapora sadhâjâ dhusana, èpasalameddhâ dâri sèksa kobhur, èpasalameddhâ dâri fitnah kobhur, bân ahli kobhur sè bâdâ è bingkèngnga masjid, malar moghâ èsapora sadhâjâ dhusana, èpasalamet dâri sèksa kobhur bân fitnah kobhur. شيء لله لنا ولهم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ثم الفاتحة. Dâ' ka kabâdâ'ân sè samangkèn, malar moghâ Indonesia, terutama dunia, negara-negara Islam, malar moghâ èpasalamet bân Allah dâri wabah panyakèt sè èpatoron sareng Allah. Bân tor malar moghâ Allah dhâr dhuliyâ ngangka' panyakèt wabah-wabah karna sangat meresahkan dâ' bâdân kaulâ ajunan. بحرمة الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Sebelum dhân kaulâ bâdâ sè èbu-dhâbuwâghiyâ sebelum ngèssè pangajiân, ka'dinto kan panjhennengngan ngaonèngè situasi samangkèn, bahwa perkumpulan berskala besar ka'dinto memang betul-betul dilarang oleh pemerintah. Mantan bhuru, imtihan bhuru, bân ternyata pangajiân ka'dinto padâ bân imtihan karena jumlahnya sangat besar. Bân ternyata mangkèn ka'dinto bhâkal bâdâ'â dâri Polres ka ka'dinto. Marèna untuk sosialisasi, kèng bi' dhân kaulâ mator ka beliau, panjhennengngan marèn mènabi menyampaikan, sampaikan saja aturan-aturannya, kèng kaulâ bân sampèyan mangkèn panèka padâ salang kerja sama. Dengan artian, panjhennengngan sopan, panjhennengngan lemes, kami juga sopan, kami juga lemes. Kan saka'dinto. Bân ka'dinto kaulâ bân sampèyan ta' langkong dhâggi'ân, ponapa sè èsampayaghi sareng beliau memang betul-betul sebuah aturan. Dhâddhi repot jhughân kan enga' dhân kaulâ, polana pajhât bentuknya pangajiân malem arè mangkèn cè' bânnya'an anggotana. Èngghi, dhâddhi pajhât la di ponapa didengar pajhât pangajiân malem Senin nèka kan dikenal di mana-mana, polana bâdâ nèka, bâdâ syutingan nèka. Nèka bânnè ghun sè Mekkasân, mon syutingan nèka sè dunia apa nèka. Dhâddhi, jhâ' pon dhân kaulâ torè du'a dhâr dhuliyâ marè panèka. Ma' lè dhuli normal polè nèka, lè dhuli normal polè, pangajiân lè dhuli istiqomah polè, bân dhân kaulâ bân panjhennengngan ma' lè bisa ta' ko'-tako' polè, bân insyaallah jhâ' pon beberapa pakar musim kemarau ka'dinto insyaallah ampon lastarè. Karena penyakit ka'dinto pajhât neng-sennengnga musim dingin, musim ojhân. Dhâddhi mangkèn ka'dinto insyaallah panas, insyaallah pon lastarè. Bân malar moghâ ropa-ropana Madhurâ ka'dinto ghi' sampè' samangkèn ghi' tadâ' zona merah, ghi' zona hijau, ghi' salamet. Bahkan malemma ka'dinto bâdâ pertemuan ulama umara se-Jawa Timur neng è gubernur ka'dinto nekkan bahwa Suramadu soro totop. Karena khawatir Madhurâ ka'dinto èdâtengngè orèng-orèng di luar Madhurâ. Mangkana èberri' jhâlân tengnga, ka'dinto èsemprot. Maso' Madhurâ èsemprot, kalowar Madhurâ èsemprot. Pokokna orèng la dhâddhi panyakèt kabbhi mangkèn panèka. Ya, alhamdulillah. Termat salamet, nah, termat salamet. Di marèna sambi pèrengngaghi nèka, dhâggi' ompama sampèyan dhâggi' bâdâ tanya jawab, tolong pertanyaanna jhâ' sar-kasar. Nèka mereka juga kan alaksana'aghi tugas, nèka. La tanya, jhâ' la tanya, napa ghân bilâ, Pak? Nèka. Ini kan anu kan, kan nèka. Ghân bilâ nèka, Pak? Masa' wah mantan, la kadhungan napso, wah burung. Lah, sanèka bhâi pertanyaan sampèyan, ghi. Nèka, Pak, la kadhung, nèka kadhung lebur-lebur ngajhi, pas tadâ', ompama. Tanya ghân bilâ nèka, ghi. Èngghi, pas ghulâ minta tolong, dhâggi', nomer sampèyan, koordinator-koordinator, ompama dâri Lao', dâri Tlanakan, ompama Ji Musa, apa dâri Pakong, Serah, dâri anu, dhuli nyetor ka Tarètan Makmun untuk mamaso'è grup. Dhâggi' jhâ' bâdâ polè ghulâ ghun karè ngomomaghi. Dhâggi' bâdâ. Malem Senin bâdâ. Sanèka ghi? Dhuli pamaso'. Molaè ngèdhing kabhâr, ya. Nèka? Saporana jhâ' la kabâdâ'ân è bâdâ remma. La ta' bisa. Dhâggi' wah ghulâ èanggep bân rèng-orèng Kè Musleh jhâr-ngajhâri ghulâ dhâggi'. Ta' la rèpot ka ghulâ, èngghi. Èngghi. Pon, torè. Ngajhi ghâllu, tèngghâl polisi makè dâteng molaè ngajhi ghâllu. Iyâ kan, kan èngghi, lè tao ngajhi ghâllu, tèngghâl. Pak Camat dâteng jhâ' tèngghâl lè ngajhi ghâllu. Tao nèng bâ' la rabuwâ. Èngghi tèngghâl ghâllu molaè sabâ' anu. Bi' ghulâ soro amba' kassa'. Tèngghâl ghâllu molaè ngajhi. Ya, molaè ta' terganggu pada kerja sama. Nèka polisi, enten polisi nèka kiyaè. Pak Herul nèka kiyaè, pottrana Kiyaè Banyuwangi, pajhât la ka Kabag Bimas. Enten padâ kiyaèna nèka. Bân pernah ngajhi malem Senin ka'dinto du kalè. Dhâddhi padâ anggota malem Senin. Empon sè ko'-tako', satarètan. Ano, padâ ngajhi ka'dinto, malem Seninan kèya. Èngghi. Tenang, tenang. Ten ta' kèra yujuk. Mon yujuk ghulâ mangkat kadâ'. Apa èngghi tanggung jawab sampèyan? Tenang, empon la. Torè ngajhi ghâllu. Enten tadâ' napa. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala Wahb bin Munabbih. Adhâbu pasèra Wahab ibnu Munabbih radhiyallahu anhu. Wajadtu fit Taurat, kaulâ mangghi'in neng è dhâlem kètab Taurat, arba'ata asturin mutawaliyatin, dhâbu-dhâbu empa' garis berurutan. Jadi, ada keterangan empa' garis berurutan. Bân ka'dinto bisa èghâbây pelajaran ka dhân kaulâ bân panjhennengngan. Èngghi? Empa' garis berurutan. Ahaduha, adapun yang nomor satu, essèna, "Man qara'a kitaballahi ta'ala." Pasèra-pasèra orèng sè maos Al-Qur'an, fadhanna, marè maos pas nyangka neng è dhâlem atèna, "annahu lam yughfar lahu," saongghuna orèng ka'dinto ta' kèra èsapora dhusana. "Lahuwa minal mustahzi'ina bi ayatillah." Berarti orèng ghâpanèka termasuk orèng sè ngèna ngoca'è ka ayat-ayaddhâ Allah. Dhâddhi, makè rèng cè' ngadhâlemma jhâ' ra-sara. Sampèyan maca Qur'an, paghi' ngoca', "Ko' bâi sapora'a dhusa, yâ, bân Allah." Cangkola. Cangkola. Artèna napa? Allah pagghun nyapo. Paham, èngghi? Bâdâ sèttong riwayat, orèng A'rabi mator ka Kanjeng Nabi, "Pasèra ghu'-lagghu', Kanjeng Nabi, sè marèksa'a dân kaulâ sadhâjâ ka'dinto neng kiamat, bâkto neng kiamat ka'dinto, yaumal mahsyar, yaumal hisab? Pasèra sè marèksa'a?" Nabi pas adhâbu, "Allah sè marèksa'a." A'rabi nè pas mèsem. Mèsem. Bâh, ma' mèsem sampèyan? Jhâ' rèng mèreng jhâ' Allah sè marèksa'a, ma' mèsem sampèyan? Napa dhâbuna? Abdhina cè' bhungan mènabi Allah sè marèksa langsung. Anapa? Allah polana ta' tèghâ'ân. Allah nèka polana nèserra. Bhidhâ bân malaèkat. Malaèkat nèka bilâ la A, A, bilâ la B, B. Bilâ la aturannya salah, salah, bilâ betul, betul. Anggep aparat. Betul, kan? Bilâ A, A, aturan. "Alaiha malaikatun ghilazun syidadun la ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun." Ghu'-lagghu' nèka bhâkal bâdâ penjaga-penjaga, malaèkat-malaèkat. Ini neraka nih, ini neraka. Ghilaz, keras, syidadun, sangat keras. La ya'sunallaha ma amarahum, tidak pernah berdurhaka kepada Allah apa yang Allah perintahkan kepada mereka. Wa yaf'aluna ma yu'marun. Dan selalu melaksanakan apa yang diperintahkan oleh Allah. Adâ' bilâ la soro pamaso' ka naraka. Adâ' kompromi, adâ'. Adâ' padâ sem-mèsem, adâ'. Apa polè pagghun iri' berri', ta' maso' jhâ' ta' bhuto apa. Cèpon na'-kana' ibtidaiyah lambâ' ghi' ngajhi Aqidatul Awam, nèka. Dâri makro. Wal malakul ladzi bila abi wa um, la akla la syurba wa la nauma lahum. Nah, rè, alumni madrasah rè bânnya' rè. Wal malakul ladzi bila abi wa um, la akla la syurba wa la nauma lahum. Malak nèka sèttong malaèkat, mon malaikah bânnya' malaèkat. Nèka mon bhâsa Arab, mon Madhurâ'ân laèn. Muslimat nè sèttong orèng binè', muslimatan bânnya' orèng binè'. Èngghi. Dhâddhi mon bâdâ kèyaè kabhuru, ma' cè' kabhuruna kèyaè ngèssè'na muslimat. Ghuru ngèssè'na sè compo' berarti. Èngghi. Kè muslimah kabhuru ngèssè'na muslimat. Ghuru, èngghi ghuru, nah. Ro' patoron mattowa rè kan. Èngghi. Mon ngèssè'na muslimatan, bâdâ tanna, bâdâ anna, tan, nèka jamak. Rambut, rambutan. Rambut nèka bulu sèttong, rambutan bânnya' bulu. Nah. Nah, sanèka. Paham, paham? Salamet, salametan. Salamet nèka sèttong kasalametan, salametan bânnya' salamet. Karena sè pènter bânnè ghun nèng sèttong. Makè ajaran sèttong mon rèng Madhurâ nyonat, umpama. Monar moghâ tor teka hajat, monar bânnya' sè pènter. Bânnè ghun sè sonnat tok sè pènter. Jadi mangkana èkoca' salametan. Loh, salametan, salametan. Kassa' bâdâ dalil, Pak. Bânnè bân-sorombân rèng Madhurâ kassa'. Salametan, nèka, salametan. Mon rèng Madhurâ kan, di' sepèda, salameddhin. Di' anu anyar, salameddhin. Sèttong mon sè ta' èsalameddhin. Di' binè anyar, tako'. Ta' èsalameddhin. Mon ghun roma anyar, salameddhin. Sepèda anyar, salameddhin. Anapa polana? Ca'èpon yusannu wa yusannu sun'ut ta'ami wa da'watu ilaihi inda kulli hadisi surur. Sunnah aghâbây dhâ'ârân, sunnah aghâbây dhâ'ârân, wa da'watu ilaihi, bân ngonjhâng orèng kaangghuy adhâ'âr dhâ'ârân sè èkaghâbây, inda kulli hadisi surur, è bân-sabbhân dhâddhi kabhunga'an. Sawa'un kana lil ursi, bhâghus kabhunga'an kèng makabin ana', ya kèng mangkèn ta' ollè. Sementara ghâllu. Pending ghâllu. Nè'-ngènè', pakabin, pacerapan. Berarti sè mennang sè tiyâ rè nikah siri. Ta' ngèr-ngèr, wa. Mon jahri, pas dengan oson, ta' bisa jâ' ghi'. Capo' Al-Mukarram Corona rè. Nga' sapa corona? Ko' ma' ta' èdhep ka corona. Aduh, ya Allah, meresahkan ongghu. Kolom malem Jumatan mangkèn bânnya' sè tadâ', aduh, nèser-nèser. Ghi mangkèn nèka sampèyan pertemuan terakhir, sakejjhâ'. Torè-torè dhuli ondur corona. Mèlè ta' dhâddhi porona nèka. Padâ aporo dhâggi'ân. Nèki. Au lil khitan. Otabâ kèng nyonnat na'-kana', èsalameddhi kan panèka to? Bhâi koca' walimatul khitan. Anapa ma' mon sonnat nèka èsalameddhi? Bâdâ bhâsa rè-karèna koco' malè salamet. Kan nèka sè madâtengngân corona. Nèki. Rè-karèna koco' nèka sè madâtengngân corona. Zina, èngghi fahisyah. Nèka sè madâtengngân corona, musibah. Au lil qudum minas safar, otabâ kèng salameddhân dâteng jhâlânan jhâu. Alako è Malaysia, dâteng salameddhân. Kan bâdâ mèlo tatangghâna. Arab Saudi, dâteng salameddhân. Otabâ sè laènna, sè laèn cem-macem. Kèng mènta tolong, ghulâ makè sampèyan salameddhâ. Nè'mat sè èkaollè bân salameddhâ kodhu sabhândhing. Mon ghun andi' sè bâdâ motor, pas salameddhân padâ bân mantan, ghâruwa sepèdana usaha juwâl. Èngghi kodhu sesuai andi' sepèda, sala kredit. Paghi' salameddhâ padâ bân, oh. Kèng bâdâ nèng è Madhurâ nèka can ghulâ. Bhunga kèng can ghulâ mon kabhunga'an, salameddhân, kèng mon ta' kowat, jhâ' wat-kowattaghi. Napa? Salameddhân hajji. Huh, berrâ', Bu. Sabâb mon can rèng Pamekasan, bânnè salameddhân hajji, pas obâ nyama. Pesta. Ojhâ' la pesta. Rajâ, wah. Apa bâdâ bhâsa sanèka dâri tatangghâ? Oh, ma' mangkat sakalè mon nè'-kènè' ka dâri onjhângan. Sanggu ta' berrâ' ngara. Jhâ' ghânèka mon pas kèng èkèr-pèkkèr padâ bân biayana sè mangkaddhâ. Èngghi kan, èngghi? Rajâ'ân, ri. Rajâ'ân, ri. Ngomong. Jhâ' taon nèka bânnya' rèng mellè sapè ka ghânèka. Èngghi, dhâddhi rajâ'ân. Rajâ'ân. Sè jhâ' wat-kowattaghi, jhâ' nyaman la salameddhân samampuna. Padâ bân rèng mat-nyalameddhin, sampèyan dâpa'-dâpa'an rèng seppo, jhâ' bi-kabbhiyaghi dhâggi' pas ghun jâ-rajâin otang. Jhâ' pon Habib Hasyim ghâruwa la matoron ghedhâng. Pas ghâbây kuddhu dhâng-ghuring. Pas bâgi ka na'-kana' ngajhi Qur'an, pa'-dâpa'an rèng towa. Nalèkana na'-kana' nèka bhunga, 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 sè ngakan ghânèka angka' tanangnga. Ya Allah, kalabân mabhunga na'-kana' è mosolla, kalabân dhâng-ghuring. Ya Allah, padâpa'aghi ghânjhârân ka eppa' ka embu' sè kembung omor sanèka. Dâpa', dâpa', insyaallah. Iyâ, kèng dhâbuna Habib Hasyim, iyâ, mon jhâ' rèng ghun dhâng-ghuring, soro jhâ' atahlil. Nèser, kè ano, sederhana ghâllu. Dhâbuna Habib Hasyim, mènè can ghulâ la. Iyâ, kèng, èangghep serius, èngghi padâ, kan. Pon. Artinya apa? Abâli ka katerangan sè partama, orèng nèka mon la maos Al-Qur'an, maos kètabbhâ Allah, jaminan insyaallah èsapora sareng Allah. Jhâ' sampè' abâ' nyangka ta' èsapora. "Innallaha yaqbalu taubatal abdi ma lam yugharghir." Songghuna Allah ka'dinto bhâkal nyapora ka dhusa-dhusa kabulâ-kabulâna Allah, ma lam yugharghir, selama nafasnya masih tidak sampai di kerongkongan. Mon ghi' ta' dâpa' ka gerrungan, nyabâna èsaporaghi dhusa. Amin. Sampèyan kan ghi' kalowar ka dâlem nyabâ. Istighfar, maca sholawat. Enga' mangkèn nèka bulân apa? Sya'ban. Nèka bulân Sya'ban, bulân Rebbâ can rèng Madhurâ. Nèka sampèyan pabânnya' maos sholawat, nèka. Pabânnya' maos sholawat. Marèna nèka malem tangghâl 15, panyo'onan ka Allah. Dhâddhi, sè tello' parnyo'onan nèng Yasin ghuru tambâi, khusus corona. Malar moghâ dhâr dhuli ondur, dhâr dhuli èlang. Iyâ napa jhâ' rèng padâ makhluk Allah ghi? Iyâ ta' èngghi? Apa can Allah sè nyabudhâ? Watsani, adapun yang kedua, man syaka, nah ini, Kak, teppa' nèka. Man syaka min musibatin nazalat bihi fa innama yasyku rabbahu. Kèngaè ini, tegghu'i, tegghu'i. Man syaka, barang siapa yang mengeluh, min musibatin, dari musibah, nazalat bihi, yang turun kepadanya. Ada musibah kemudian terjadi kepadanya, kemudian dia mengeluh. Fa innama yasyku rabbahu, maka semata-mata dia itu mengeluh kepada Tuhannya. Dhâddhi, sampèyan mon aserro, ta' tarèma ka musibah sè tèbâ, berarti sampèyan ta' tarèma ka Allah. Enga' mangkèn nèka. Èberri' nga' nèka musibah. Nèka bukan musibah, bukan Indonesia, kan mangkana nyamaè, apa, pandemi ghi. Èngghi. Nèka adalah penyakit dunia. Mon ghulâ bân sampèyan, "Apa corona, corona?" Berarti sampèyan ngoca'è Allah. Kèng la, kèng la, kèng nga' nèka. Anapa? Tèbâri'-bâri'in ghulâ bân sampèyan nèko kabbhi. Ta' sakamma, bânnya' loppa pon ka Allah. Bhender? Bânnya' loppa ampon ka Allah. Dzikir ampon bânnya' èkorang. Bahkan orèng-orèng sè lebur maksiat ka Allah, ka'dinto merasa aman, tidak ada azab dari Allah. Lerres? Pasa'an bânnya' ta' apasa. Merasa aman. Mon marèn sakejjhâ' aghi' nèka, torè-torè tarèng jarang orèng sè ta' apasa, Pak, sakejjhâ' aghi' nèka. Padâ tako' iyâ. Hah? Kan kalimatta, "Wa lahu aslama man fis samawati wal ard tau'an wa karha, wa ilaihi yurja'un." Dan kepada Allah tunduk patuh makhluk sè bâdâ è langngè', makhluk sè bâdâ è bhumè, tau'an sukarela, au karha, wa karha, terpaksa. Mon nga' mangkèn nèka mangkèn terpaksa pon, tunduk orèng pon. Tako' ka Allah mangkèn. Padahal itu, duh, ta' dâpa' saabuna ghun ètegghur bân Allah, ghi' bânnè èn-laèn. Pas mangkèn nèka èberri' panyakèt sè ta' peddhâng ka mata. Sè ta' terdeteksi. Bahkan mangkèn nèka èkoca' makè sehat, dhâng-kadhâng ghânèka nyambi panyakèt. Oh, adhu ngètèk, la ta' ètemmo mosona. Kemma moso rè sabhendherra. Posang ta' posang mangkèn? Jhâ' rèng lalambâ' sè èdhâbuwi, "Ta'arraf ilallahi fir rakha, ya'rifka fis syiddah." Mara bâ'na pasemma' ka Allah, pakennal ka Allah è dhâlem kabâdâ'ân ghi' tadâ' panyakèt, ghi' è dhâlem kabâdâ'ân ghi' sehat, è dhâlem kabâdâ'ân ghi' lodhâng. Ghu'-lagghu' bâ'na jârèya mon capo' musibah, Allah bhâkal nolonga bâ'na. Kennal ka bâ'na. San samangkèn awiriddhâ. Mon sampèyan jhân istiqomah sabellunna bâdâ panyakèt, nang-tennang mangkèn. Makè ghun toman, ghun tao maca bismillah, ghân bismillah tok, ghân mangkèn la dhâddhi sanjhâta, pon. Dhimèn sampèyan ghun maca istighfar, ta' ca'-bâca'an laèn, mangkèn dhâddhi sanjhâta, pon. Dhimèn sampèyan maca kulhu, surat Ikhlas. Malolo èolang, ta' andi' ca'-bâca'an laèn, mangkèn dhâddhi sanjhâta. San la mangkèn andi' panyakèt, la bâdâ panyakèt, makè abâ' ghi' ta' ècapo', jhâ' ta' tomal-amalan. Mangkèn la rèpot sè nyarè mal-amalan, kemma sè cocok. Dâteng dâri kèyaè rèya èkala', dâteng dâri kèyaè rèya èkala'. Apa ta' ètemmo, kemma sè cocok, kemma sè cocok. Arapa? La terjadi. Nèka pas èkoca' panik. San la panik, nèka pas sara'an bân orèng ècapo' panyakèt. Dâ' remma jhâ' la panik. Orèng nèka mon tabra'an, dâr. È adâ' kadhi sè sapènyo'. Kap mobil ka sapènyo', dâr. È dâlem adâ' sè kacelakaan. Kèng polana nga' nèka, pas rebbhu'ân sè kalowar. Matè nèka. Matè bânnè polana kacelakaan. Takèpè' dâri orèng. Apa? Panik. Mangkana kaulâ mènta tolong ka sampèyan, jangan panik. Jangan panik. Pahami panèka pajhât la musibah dâri Allah, torè pabânnya' dzikir, bân kaulâ bân sampèyan menjaga diri. Jangan panik. Sampèyan mon panik dhi-budhina kan ta' ngakan polana tako' jârèya. Bânnè ghering polana corona, ghering sè ta' ngakan. Nèng iyâ noro' nèng YouTube. Duh, kah, sè dâ' iyâ ro. Ta' mon pegawai negeri. Gaji sabulân kennèng kakan 2 bulân. Mon bâ nga' engko', kadhi kobâli kan, gitu kali. Mon bâ nga' engko' ta' kalowaran sakalè 14 arè. Jhâ' sè kakan satèya ngakan satèya. Arèya bânnè kèng matè polana corona, matè polana lapar. Bhender, ghi? Sudahlah, terus apa nih? Empèyan mangkèn nèka. Allah nèka ghun terro aberri'na peringatan ka ghulâ bân sampèyan. Jhâ' pèssè nèka arghâ maghi sakonè'. Mangkèn èrassa bân sampèyan, Pak. Mon ri'-bâri' sè coma pèssè ajutaan, ajutaan, ta' kèra. Mangkèn pèssè 100.000. Oh, ya Allah, èko. Satu kondhâ' rèng lè-mellè sakadhâ. Duh, ya Allah. Duh, èko 100 rè pokok. Èkennèng kabbhi mangkèn panèka. Mon dhâghâng molaè sè palèng rajâ sampè' wabâ, èkennèng kabbhi mangkèn. Pidato padâ. Tamoy ka kanto bânnè entar ngonjhâng, entar maburung. Adâ' la dâ' bâdâ dâ' ajiyân sakalè. Ya la din. Wah, masa' bâ abâ' ghun ngala' nyaman, adhu, tandhâ sè ta' nyaman. Bhender? Amèngghi. Tarèma jhâ' rèng la paparèng dhâri Allah dhu dhârma. Nah. Arghâ wah maroghi. Nga' ri'-bâri'na soro nyarè tellor, tellor. Dhâri panèka orèng, dhu jhâ' video editan nga' kassa' parcajâ. Colo'na sè makalowar anganga ro jhâ' rèng lora ghâbâyân ghi' parcajâ. Arapa ro? Ta' langkong saporana, bânnè kèng ghendheng, panik. Orèng nèka mon la ghâgghâr dhâri attas ka bâbâ, makè rebbhâ èpangghung. Padahal rebbhâ nèka ampon la yakin ta' kèrèma salamet. Jhâ' rèng panik, makè rebbhâ èpangghung. Ngèdhing kabhâr tellor. Duh, binè'an la ajâgâ'ân. Torè-torè ngella tellor, èkowa. Mon teppa' ka rèng lakè' sè bâk-logâr, lu' ra tang dhi' ghi' ta' lowang, ya. Masya Allah. Allah. Ri'-bâri'na la maronggi. Maronggi, marè maronggi, bâ tellor. Bâ ghulâ aghâbây status è Facebook, "Hilang kelor, terbitlah telor," kopi ku. Duh, ya Allah. Puh, kojok gobol kopi. Coba tellor. Ta' onèng sabâgiyân ajhuwâl tellor. Bhunga. Pangoca' ta' sampè' samènggu bârè' ko. Aduh, la ilaha illallah. Bâdâ sè ngoca' nèser ka sè ngerremmè, ko'. Lepaè kala jhâ' ta' bâca, aduh, ya Allah. Nèka, anu, nèng, dahsyatnya komo'an apa? Informasi. Dhâri HP nèka. Wuh, ampon viral. La coba sampèyan bâdâ ma' kaè sè bâk du-paraddu ghuru, la pas adhâbu sèttong. Wuh, bâbâl. Ghulâ ollè WA dhâri sala sèttong kèyaè, kèng ghulâ ta' ngabâlâ'â bahwa ca'èpon èpakon, anu, ponapa? Dhâbuna bukon. Bi' ghulâ èkabâlâ nèka ghulâ, anu, nyaman nèka jhâmo can ghulâ. Kan pajhât èngghi kan jhâmo kan, daun bidara kan jhâmo. Ta' napa kala. Apa? È palengnga'an la ngèdhing kabhâr, jhâ' ghulâ ca'na mèmpè Kanjeng Nabi. Kè Musleh amèmpè Kanjeng Nabi, nyoro kadhi èpakon ngella dhâun bukon. Adhu la, adhu. Nèka pokon mon mangkèn ta' nèng abhânta napi, pas neng-neng. Neng-neng. Duh, ya Allah. Wan, jadi gitu. Mengeluh, janganlah. Karena ka'dinto pajhât la musibah sè èparèngaghi sareng Allah. Teguran lah, begitu, ghi. Makè ta' èkoca' sèksa, teguran lah. Ma'lè manossa nèka la malè ta' bâs-talambâs, lè awirid polè, lè adzikir polè, malè apasa polè, sè asalla ta' semma' ka Allah, malè semma' polè, malè bisa nyokkorè nè'mat Allah, pèssè sakonè' arghâ, sehat ternyata arghâ. Bhender? Malè ri'-bâri'na sampèyan bânnya' kamalèngan, lho. Lem-malem Sennèn. La malem Sennèn. Ghân la malem Sennèn berarti kamalèngan samènggu, Pak. Berarti ghulâ bân sampèyan ta' èangghuy, tan. Kaangghuy kabhâghusân ompama, malem. Ta' enga' ka arè kan. Dhâri sibuna alako. Mon mangkèn, soro jhâ' kalowaran, ghi' sakè' tengnga jârèya dâlla. Abâli, abâli. Dâlla ta' tao sè seddhi, kan. Nyeddhing kètab la marè, nyeddhingan, dhu, la saèghi. Bânnya' sè ngandung dâ' budi. Bânnya' tambâ'ân red-morèd TK ghulâ. Ya apa sè kalako jhâ' 14 arè? È lowar adhowat. Ngara sambi kèr-pèkkèr, ma' cora' iyâ. Can binè'an ma' cora' ta' nyaman bâdâ corona. Ta' èpanyaman neng-neng. Allah, ya pong-pong Madhurâ ghi' zona hijau. Nèka daerah kelahiran ghulâ Jember ampon zona merah. Ampon la peddhâng zona merah. Ghulâ nèka la ta' bisa, pon, molè, pon. Dhâddhi, pong-pong ghi' ta' ghi' zona hijau Madhurâ, dhâr ghi' salamettâ. Torè la padâ aro'-toro', èngghi. Napa? Sampèyan makè andi' hakikat, torè syariat angghuy kèya. Èngghi? Torè la ro'-toro' ghâllu. Bismillah. Tèmbhâng jârèya fitnah, ya. Ghun dhegghâ-dhegghân, dhegghâ-dhegghân makè mangkat pangajiân, kan ta' lebur kèya. Oke. Wasalis, adapun yang ketiga, "Man hazina ala ma fatahu faqad sakhita ala rabbih." Barang siapa yang merasa susah, terlalu banyak dipikir, ala ma fatahu, atas sesuatu yang terlewatkan. Sampèyan andi' cita-cita ta' tekka hajhât, apa? Èngghi. Ya, mangkèn nèka andi' parlo burung, napa-napa, sanèka. Sampèyan terro dhâddhiyâ nèka ternyata ta' tekka hajhât. Faqad sakhita ala qada'i rabbih, berarti dia itu marah terhadap takdir Allah. Buh, berrâ' ghi. Ya, mon polana kok ghi' ta' teppa' ka apa, sè ghi. Mon can sè aparlo, dheng-dheng. Polana undangan la karè berjalan. Ya, padâ sè rèpot kèya, pajhân. Enga' aparat padâ rèpot kèya. Ya, dâ' remma tèngghi. Dhâri ghântèna sarajâ'ân bân Allah. Dhâri ghântèna sarajâ'ân bân Allah. Dhâri ghântèna kabhunga'an. Torè ngangghuy prinsip sanèka, orèng ta' kèra pas nangès malolo. Èngghi. Bhâkal aghellâ'â. Kèng mon parappa'na bhunga jhâ' aghellâ' malolo, tako' pas nangèssa. Jelas? Dhâddhi kaulâ bân sampèyan tèngghâl torè pon. Yâ, dâ' remma jhâ' rèng nèka la kabâdâ'ân, ngghi. Nèka la kabâdâ'ân. Entu dâteng mangkèn bânnè ghun kabupaten kanto malolo. Kaulâ pangajiân Bhângkalan la dâ' sakalè nèka. Sampang ghellâ' la terakhir, Sumenep dâ' iyâ kèya, Mekkasân. Padâ, padâ, padâ alpo'. Neng-neng, neng-neng. Ta' osa ta' bhânta pa-apa. Senasib rèya. Makè ca'an sè alako ka Malaysia, padâ sossa kèya mangkèn, la ta' kalowaran, la ta' bisa alako. Iyâ la dâ-padâ rèya, malè temmo. Marè temmo, jhâ' nè'mat Allah rajâ. Malè ta' lowat maghâwat malolo. Malè tao jhâ' ngoca' alhamdulillah makè nè' sakonè'. Thank you. Kan bâdâ bahasa sanèka, ghuru. Nikmat baru terasa bila sudah tiada. Empèyan andi' embu' ghighir malolo. Mon ghi' odi'na. Huh, tao. Ta' tao, radio rosak kok. Lo ngoca' radio rosak, padahal cangkolang. San la sobung omor ollè sataon, kerrong kebbhun, Pak. Embu', yâ. Jhâ' ghi' bâdâ ro, bâdâ sè manglo, engko' pas tadâ' rèng lo-manglo sakalè. Nikmat baru terasa bila sudah tiada. Kan kadhâng bâdâ kan jhâ' ta' sesuai sakalè. Sè towa ngocol towan, sè ngodâ ngocol ngodâ. Bhender? Èngghi, mattowa bân matto ta' lè makon. Can sè mattowa tao tang matto ngakan, tèdung polè. Lako ta' andi' lako. Can sè matto tao tang mattowa ngaranyam. La tèdung. La tèdung, aduh, ya Allah. Yâ, jhâ' rèng bânnè eppa'na dhibi' langsung dhâddhi eppa', wajar, kan? Bânnè embu'na dhibi' langsung dhâddhi embu', kan? Mon jhâ' embu'na dhibi', eppa'na dhibi' kan jhâ' la tao molaè sifat, molaè ghini-ghini. Biyasa. Lagi. Orèng nèka kan mon ghun akabin kan ghâmpang, bhender? Kèng sè kor-ngakorraghi sè malarat. Sampè' mangkèn nèka sampèyan akabin 30 taon, can na'-kana' bhâsana mangkèn. Adaptasinya yang sulit. Kor-ngakorraghi rè. Ta' bisa. Sè binè' nebbhâk sifatta sè lakè' ta' nem sèpa'. Sè lakè' nebbhâk sifatta sè binè' ta' nem sèpa'. Lopot malolo. Sè la cermet pas ngoca', "Bhânta sala, ta' bhânta sala." Ghânèka ghun masalah rèng kaduwâ, laèn bân mattowana, laèn bân ana'na. Sanèka, ujian lakar, terutama ujian urusan dâri dâlem, ta' ghi. Mon ghun dâri lowar, napa, Pak? Sampèyan makè nganggep aghuru ka ghulâ, sampèyan santrè ghulâ ompama. Otabâ kèng ngampong ngajhi, iyâ mon ngajhi kan aghuru kan. Dhâddhi ompama sampèyan panganggep aghuru ka ghulâ. Nèka lebah ta' senneng ka ghulâ kabbhi. Ndak masalah ka ghulâ. Ya. Entar èngghi, ta' entar èngghi. Kèng sè masalah sè palèng berrâ' dâri dâlem. Polana èkapolong bân arè. Bhender? Apa èngghi? Mon sampèyan lebah senneng kabbhi ka ghulâ. È dâlem ta' sèpa'. Boh, pelengngen. Sampèyan sèpa'. Sampèyan ta' sèpa'. È dâlem padâ ngabhunga. Tennang, ghun. Ma' ghellâ', ya. Sambi kèr-pèkkèr ngara. Ta' ghi? Mangkana Kanjeng Nabi bâdâ lagu ghuru ghulâ lebur ghulâ. Aisyah istri Nabi. Aisyah istri Nabi lebur. Mesra Nabi Muhammad. Bilâ la pegghel Sayyidatina Aisyah, iyâ, iyâ, sini, kaèlong. Sih, lebur. Coba sampèyan dhâggi'. Alè ngoca' binè, "Wah, jhâ' la towa pake." Mburah. Kan sè tèdung dissa' kok. Dhâddhi bilâ la pegghel, pas nèka ngajhâk lari-lari. Bâca tèngghi nèng hadis. Sayyidatina Aisyah nè ngajhâk lomba lari, sè mennang aghindhung. Nèka, coba sampèyan. Sampèyan mon rajin oddhi. Aghi-angghi, ru-buru, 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 sèra sè mennang aghindhung, sèra. Lebur ngara bân ana'na. Lewat ngoca', "Wah, masa kecil kurang bahagia," jârèya kan. Eppa' bân embu' kurang tobuk lambâ', jârèya. Èngghi, lari-lari. Itu kan Nabi Muhammad. Mesra lo Nabi Muhammad nèka kan. Lebur. Mangkana mon nèng è keluarga, èngghi jhâ' ngocol jaib, jhâ'. Sampè' ya, padâ bân na'-kana' ghâruwa, mislas sobi. Kodhu abâk aghâjâ'. Ghâjâ' nèka penting, Pak. Enga' mangkèn nèka. Sampèyan jhân awirid, jhân pelengngen, sampèyan. Mangkèn la ngètèk, Pak. Jhân awirid, jhân bânnya'. Jhân ngètèk, sampèyan. Kaladheng sedheng awirid, sampè' aghâjâ'. Apa? Pas jhân nyongngo' Facebook. Para' kiyamadhâ. Kabbhi bâdâ sè èkabhârraghi bân na'-kana'. Enga' pertanyaan sampèyan, ghuru. Dukhon. Ledakan pada malam tanggal 15. Pas malam tanggal 15, sè pasa'an teppa' ka Jum'at. Lo jhân ngètèk. Kiyamat, ya, kana'. Kiyamat, ya. Kalimat kiamat itu, kejadian kiamat itu diawali dengan kalimat wa ma adraka ma. Al-qari'atu mal qari'ah. Wa ma adraka mal qari'ah. Ca'èpon salah satu ahli tafsir, bila mana sebuah kejadian diawali dari wa ma adraka ma, berarti itu adalah sebuah kejadian yang tidak masuk akal, akal ta' duga. Paham? Termasuk Lailatul Qadar, "Inna anzalnahu fi lailatul qadr, wa ma adraka ma Lailatul Qadr." Katanya begini, Kiai, kalau puasaan mulai dari tanggal sekian, lebih dekat Lailatul Qadarnya malam. Itu kan penelitian, prediksi cuma itu. Nggak jelas dah. Katanya ada tanda-tanda. Iya kalau iya, kalau tidak. Ghân lem-malemma bhâi Lailatul Qadar, malam di sini bân malam è bârâ' beda kan? Jamnya beda kan? Jadi akal ini ta' duga. Sè onèng ghun sèra? Allah. Kiamat juga begitu. Dulu ada seorang peramal itu, binè' sapa lah? Mama Loren ya, yang menyatakan bahwa kiamat, pokoknya kembar jârèya, tanggal jârèya. 2012 ya, tanggal 12, bulan 12, 2012. Kiamat kadâ' sè aramal, tadâ' la. Kiamat lagi ta' lem dâteng. Coba, kita rubah mindset, rubah cara berpikir kita. Kaulâ bân sampèyan nè jhâ' mèkkèr tako' ka kiamat. Sè osa pèkkèr nèka, dâ' remma tako' abâ' sè ngadhebbhâ ka Allah marèna kiamat. Paham, paham, paham? Mèkkèr nèka bhâi, ya. Jhâ' mèkkèr, apa ya, planet bertabrakan, orèng ancor, jhâ' mèkkèr. Anapa? Karena mon matè, pagghun matè abhâreng. Yâ wis la, tadâ' sè pèlè jhâ' bân Allah. Matè abhâreng, Pak. Yâ molaè matè abhâreng. Apa ghi? Sè pèkkèr nèka napa? Samarèna kiamat, yaumal hisab, yaumal ba'tsi. Apa abâ', nyangowa apa abâ' nèng è ajunanna Allah? Nèka sè pèkkèr. Dhâddhi sampèyan mangkèn jhâ' berpikir ghânèka, berpikir sangona. Jelas? Jelas? Embiyan mèyosa ka Mekka, jhâ' berpikir resikonya. Puh, mon pesawat pas ghâgghâr, leddu'. Jhâ' pèkkèr ghânèka. Tapè berpikir napa? Sangona embiyan nèng è bârâ' atèna sampèyan, sampèyan ampon siap apa tidak ta' cangkolang nèng è ajunanna Allah nèng tempat-tempat mustajab. Itu saja yang dipikir. Nyaman, tenang. Jelas? Pon. Yang nomor empat. "Man tadha'dha'a li ghaniyyin dhahaba tsulusa dinihi, ay naqasa min yaqinihi." Barang siapa yang tunduk patuh kepada orang kaya, berarti 2/3 agamanya hilang, keyakinannya sudah hilang. Ghi' embiyan andi' kanca orèng soghi, ghâbây mitra, polana abâ' satu sama lain saling membutuhkan. Betul? Embiyan sè nèka kèya, sè soghi ngarghâin ka sè mèskèn. Karena sè jelas, orèng soghi nèka ollè du'ana orèng mèskèn, sè pejabat ngarghâi ka ra'yat. Karena sè jelas, mon tadâ' ra'yat, ta' kèra dhâddhi pejabat. Terus begitu. Saè. Sè kèyaè ngarghâin ka santrèna, bâdâ majelis taklim, anggotana èarghâin. Karena sè jelas, mon tadâ' anggotana, ta' kèra bâdâ majelis taklim. Ghâruwa mon pas kadhibi'ân nyaman anyam-ngaranyam. Èngghi. Dhâddhi, pas ghulâ, pas tadâ' sampèyan, pas ghulâ morok, apa kèya? Pas orèng pas ngoca', mala ngandhâng ta' bârâs, Kè Musleh. Ghân bilâ sè kennèng berrit, kan begitu kan? Ayo, padâ saling ngarghâin. Dhâddhi, mon tadâ' carètana manossa ta' bhuto ka orèng laèn. Sadhâjâna pagghun bhuto ka orèng laèn. Sanèka, jelas, ghi? Paham? Untuk sementara, saka'dinto. Pettang saporaan ghâllu, ngghi. Selamat bertemu di kemudian hari. Entah, pasa'an dhâr pahon dura. Èngghi, dhâr pahon dura. Malar moghâ sebelum pasa'an dhâr pahon dura, malar moghâ dhâr parèng normal-normal polè, ngghi.